Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua. Hnub no neeg siab loj yuav muab ib co lus tham txog leej tib neeg uas siab phem thiab uas cov uas tsis paub qab hau dab tsi lam tau lam sib cav sib ceg tshum li ub li no, hais txog ntawm uas Tsheej Muas thiab uas nim no Rhawv Lauj nkawd los yog Yeeb Tsim. Cov me phooj ywg, kuv xav hais tias nej tsum thiab xav, kuv yuav muab li ob toom los mus sib txuas hais es nej mloog, ib tsoom mloog sawv daws es zoo siab. Nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg uas nej twb ho los nyem kab ntawv liab liab lawm ces kuv yuav hais tuaj rau nej. Uas cov uas nej twb ho nyem kab ntawv liab liab ces nej ho tau mloog thiab. Cov ho tsis tau nyem los nej puav leej mloog tau ib yam nkaus tab sis nej yuav hnov tom qab zog. Ib tsoom mloog sawv daws, kuv yuav muab ua ob toom hais. Toom thib ib hais li no, peb ua neej nyob cov me phooj ywg uas ib tsoom mloog tsoom saib, tos Nais Phoo Vaj Pov ua tsov ua rog tau kaum pes tsawg lub xyoo, 20 tawm lub xyoo. Es Nais Phoo Vaj Pov yog ib tug uas coj kev cai uas pug ib co Hmoob, peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, pug cov niam cov txiv. Es luag yog ib tug uas ua tsov ua rog loj npaum li ntawd, ib tug ntiaj teb no luag ntshai Nais Phoo Vaj Pov xwb, twb tsis tau yuav mus hais yog dab tsi. Es peb muaj ib co Hmoob es tseem ho ntxub, twb tseem ntxub tau Nais Phoo Vaj Pov thiab cov me yawg. Peb Hmoob mas yuav muab hais tiag mas yog ib tug Hmoob uas tseem yog ib tug uas ruam tshaj plaws, tiam sis tsis tau tu siab pes tsawg thiab tsoom phooj ywg. Peb Hmoob txoj kev uas tsis nkag siab, es yuav muab piv xam hais tias yog Nais Phoo Vaj Pov no yog ib tug uas twb yog ib tug nais rog, ua tsov ua rog loj tshaj plaws. Muaj thab ham, muaj mos txwv riam phom, muaj nyob hoom ya saum ntuj. Xaj thaum twg ya thaum ntawd, xaj thaum twg tua thaum ntawd, cov me phooj ywg. Yog ib tug Hmoob es loj thiab khov npaum li ntawd los Hmoob tseem hais tias tus ntawd mas yog vwm thiab, tus ntawd mas tseem yog tus phem thiab. Cov me phooj ywg uas hmov thiab tshua, muab piv txwv me me ib yam li rov qab los mus rau Tsheej Muas lawv thiab Yeeb Tsim. Tsheej Muas yog tus mus cawm tau Yeeb Tsim rov qab los nrog Tsheej Muas nyob. Tsheej Muas twb ho tsis coj mus nrog cov kwv cov tij nyob. Tsheej Muas lub siab zoo, Tsheej Muas coj los nrog Tsheej Muas thiab Tsheej Muas poj niam. Nkawd nyob txawm hais tias nyob lub tsev xauj tsev los mus nyob them nuj them nqi li uas peb ib txhis hais os, yog tsev nyob xauj txog hli ces them, tsis txog hli tsis them ces lawv muab koj laij tawm sab nraud. Ib daim liaj daim teb tsis muaj, tsuas yog los mus ua yeeb yaj kiab hais YouTube ua nam sawv daws saib xwb. Tsheej Muas twb yug tau thiab pub tau rau noj rau haus rau tus Yeeb Tsim no. Tsheej Muas twb muaj lub siab uas los mus coj pug tus Yeeb Tsim no, nws twb ho txiav tau yeeb thiab. Muaj zaub muaj mov rau noj txaus li yog niam txiv yug ib plab. Tsheej Muas tshaib lub xuab moos twg, Yeeb Tsim noj lub xuab moos ntawd. Cov me phooj ywg, nej ib txhia tseem tawm tsam Tsheej Muas hais tias Tsheej Muas yog tus neeg phem thiab. Cov me phooj ywg, ua li cas nej tsis rov qab saib ntawm nej tus kheej es nej ua tau ib yam twg zoo? Nej ua tau ib yam dab tsi zoo? Ua cas nej tsis muab nej qhov zoo ntawd coj los mus hais kom sawv daws paub? Es tus ua zoo ces ua zoo tsis txawj tas, tus thuam no ces qab hau twb tsis paub, cia li yuav mus muab luag thuam cem li ub li no. Tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua, ua cas nej cov me hlwb ntawm nej yuav yog tib co hlwb rwj, tsis yog hlwb ntshav? Nej yuav muaj cov niag lub niag siab phem tag npaum li nej cov me phooj ywg. Kuv hais tsis tuav nej cov npe na. Yog hnub twg kuv hais tuav nej cov npe ces tej zaum ntshe ze ze qhov mus saum Yawm Saub xwb na cov me phooj ywg. Ua neej nyob nyias rov qab saib nej tus YouTube, nej rov qab saib dua nej tus YouTube dua na. Kuv los kuv yuav tau saib thiab, kuv tus thiab. Cov me kwv tij, nyias xav nyias zoo zoo hais tias ntawm nyias tus kheej es ua tau ib yam dab tsi zoo es ua rau sawv daws qhuas, yuav tau muab qhov ntawd coj los mus qhia sawv daws kom sawv daws paub. Ho yog koj tsis tau muaj es koj lam tau lam thuam lwm leej lwm tus xwb no ces kuv xav tias koj rov qab los muab koj cov video saib xav, es tsis txhob lam tau lam mus cem leej tib neeg. Cov me phooj ywg es ua YouTube, nej cov uas ua YouTube no leej twg yeej txawj ua ib yam nkaus, tab sis peb ua ib yam dab tsi mas peb ua kom siv tau mus los nyog xav. Es tsis txhob ua txog qhov hais tias kuv yuav kom koj mob mob siab, ua txog qhov kom kuv xav tawm tsam koj. Cov me kwv tij Hmoob, cov me kwv tij ua YouTube, cov hais tuaj mus sib tawm tsam sib iab liam ces yog tib co nyob rau saum YouTube xwb. Yeej tsis muaj ib tug nyob rau hauv liaj hauv teb es cia li xa xov sau ntaub sau ntawv tuaj rau leej tib leeg leej twg, tsis muaj. Tam sim no nkag siab tau hais tias cov nyuag neeg uas siab tsis ncaj, ces peb muab tshau tau hais tias yog tus lub npe hu li cas thiab tus lub npe hu li cas lawm. Cov no sawv daws yuav tsum paub tau hais tias tam sim no nws lub siab no yog lub siab lim hiam, tsis xav hlub leej tib neeg, tsis xav hlub tus txom nyem. Xws li nej sawv daws twb hais hais saum YouTube no, ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv muab piv me me li ntses, li nim no Tsheej Muas thiab Yeeb Tsim xwb. Rov qab txav piv rov qab los rau ntawm Nais Phoo Vaj Pov. Peb Hmoob nyob ntiaj teb no yog ib tug uas tub rog loj tshaj plaws ntiaj teb no, Meskas twb ntshai. Nim no tam sim no twb tseem ho muaj cov Hmoob uas rov taw tuam ntuj hais tias Vaj Pov mas tsis muaj quav dab tsi, tsis txawj tsis ntse dab tsi, pab tsis tau Hmoob. Cov me yawg, kuv xav hais tias txaus tu siab kawg nkaus. Ib tsoom mloog sawv daws, yus twb tsis paub txog hais tias ua li cas yus ntse txog qhov twg es luag ho txhawb nqa yus txog qhov twg. Ua cas yus tsis tham txij yus qhov ntawd rov los xwb, yus tseem muaj lub peev xwm mus thuam tus tod hais tias tus tod mas muaj yam tsis zoo, es yog muab luag hais qhov tsis zoo mus rau lwm qhov, rau kwj ha kwj deg tshoob, thuam rau lwm leej lwm tus kom nws qhuas koj lub caij ntawd. Tab sis koj twb tsis paub hais tias ua yog li koj qhov zoo no ho zoo mus txog qhov twg. Es tsoom phooj ywg los tsoom niam tsoom txiv os xuaj coob uas luag cov neeg tsim txiaj, luag cov neeg uas nim no luag txhawb nqa yog cov zoo li cas, ruam tshaj yus los ntse tshaj yus. Ib tsoom phooj ywg, lub caij no sawv daws paub hais tias cov neeg yog rov taw tuam ntuj yog cov twg. Rov qab txav rau tom Tsheej Muas. Tsheej Muas yog ib tug uas cawm Yeeb Tsim, txiav yeeb, pub ris tsho rau noj rau hnav, pub zaub pub mov rau noj, nrhiav txaj nrhiav chaw rau pw. Npaum li no tab sis mas tseem muaj cov thuam hais tias Yeeb Tsim yog ib tug neeg uas nim no tsis zoo, muag neeg rau qab teb qaum teb. Tsis tas li ntawd, muaj ib txhia tseem hais txog hais tias yuav muab Tsheej Muas tus YouTube tua pov tseg thiab, foob kom YouTube muab Tsheej Muas tus YouTube tua es tsis txhob tau nyiaj. Vim lub caij no Tsheej Muas tau ua phab ej nrog Yeeb Tsim ua phab ej lawm. Tsis tau muaj ib tug nom tus tswv hais tias nkawd yog phab ej lauj. Tab sis mas yuav muab hais ces cov niag hais YouTube ces sawv daws yeej ntseeg tau hais tias Yeeb Tsim thiab Tsheej Muas yog phab ej. Vim qhov tias nkawd yeej ua tau ib tug qauv zoo nyob rau saum YouTube lawm, ces nkawd yuav tsum yog phab ej nyob saum YouTube. Ces nyiaj los nce ntau tuaj, neeg los saib heev, yus tsis zoo nraug los cia li zoo tuaj, yus tsis xav tuav tes los luag cia li tuaj nrhiav nrog yus tham tuav tes. Cov me phooj ywg, ua cas yus tsis nrhiav yus qhov zoo kom luag tuaj txhawb nqa yus thiab kom luag tuaj tuav yus tes, es yuav mus muab luag thuam thiab muab luag foob li ub li no? Muab hais mas cov neeg hais YouTube mas yog tib co neeg siab me, tsis muaj ib co siab loj li na, cov siab loj tsawg tsawg leej xwb na. Pom tsis tau muab koj daim duab me me coj los tso hais tias koj mas muaj zaj lus tham li no. Pom tsis tau koj ib daim duab los yog koj ib ob peb nyuag lo lus koj los tham txog nqe twg es lawv yuav muab coj los tso kom paub txog koj nqe lus ntawd xwb. Es tham ob peb nyuag lo li ntawd xwb luag twb muab tso cia, luag twb mus piav luag qhov lawm. Es yus tseem khib txog hais tias yog li mas raug nyiaj ob peb duas nyob hauv lawm thiab. Os, cov me kwv tij phooj ywg, kuv xav hais tias nej ces tam sim no peb suav npe ib tug zuj zus, ces peb paub txog cov neeg siab phem thiab neeg siab nqaim lim hiam. Cov me kwv tij, kuv rov qab hais rau nej cov me phooj ywg uas ua YouTube na. Nej cov me phooj ywg ua YouTube na, es yus tsis txawj ua piv li kuv no, kuv hais tau txij li cas los sawv daws saib txij li ntawd los kuv tsuas hais raws li qhov kuv nyiam thiab kuv lub tswv yim. Kuv tsuas hais txij li raws qhov kuv txawj ua qhov zoo thiab kuv tsuas hais txij li qhov txog li qhov kuv hais rov los xwb, tsis hais tshaj sab nraud. Ces leej twg saib kuv los kuv txaus siab hais tias nws saib tsawg leej los kav liam. Kuv yeej tsis muaj lub siab khib txog hais tias yog li no mas kuv tsis muaj lub siab txog hais tias yog li mas kuv hais tsis txawj hais es lawv txawj ces khib lawv, es kuv sim muaj ib co lus tuaj mus tawm tsam lawv kom mob siab es lawv thiaj ho saib kuv cov. Kuv li kuv tsis muaj lub siab zoo li ntawd. Ho nej muaj ib co nej tseem muaj lub siab phem liab siab lim hiam hais tias yog li mas muab yus cov duab thiab yus cov me suab lus me me coj mus tso rau tod, mas tub qaug nej tau nyiaj ntau lawm cib tub. Cov me phooj ywg, ua cas nej lub siab nqaim txog qhov no? Yog koj lub siab nqaim txog qhov no ces koj tsum kiag tsis tau ua YouTube na, cov me phooj ywg. Tsis tau ua YouTube, tsis tau tham saum YouTube, tsis tau tham saum Facebook. Lub siab me txog qhov koj na. Cov me phooj ywg hmov thiab tshua, yog koj hais txog qhov phem ces yeej muaj ib co niag neeg phem saib nrog koj na. Koj hais txog qhov zoo, muaj ib co neeg saib, cov zoo saib nrog koj saib qhov zoo. Tiam sis yog tias koj lub siab me npaum li koj ces tsis tau ua YouTube, tsum kiag mus hnub no mus, cov me phooj ywg. Nej mas lub siab ua YouTube mas nej tsuas yog ua los ntxias money xwb, nej yeej tsis muaj ib txoj txiaj ntsim twg los pub rau leej tib leeg, leej niam leej txiv los yog pub rau cov neeg ua YouTube ib yam nkaus. Nej tsis muaj lub siab zoo los mus pub rau cov neeg ua YouTube, es sib pub sib txhawb sib nqa. Nej mas lim hiam tshaj, qias neeg tshaj. Nej lub siab nqaim txog qhov nej ces tsum tsis txhob ua YouTube lawm xav. Tsis txhob muab YouTube coj los khwv nyiaj ua nyiaj, coj los siv ua hnub ua hmo ua hnub ua hli xav. Cov me phooj ywg, kuv pom ntau heev na, daim duab xwb los tso tsis tau. Sawv daws yeej txawj muab duab, txawj muab nim no kev tham los tham. Ces kuv muab tham ib qho no rau nej toom thib ob ntxiv hais tias qhov daim duab muab coj los tso ntawd mas nws tsis yog txhais tau hais tias chim rau koj. Txhais tau hais tias yog koj tham yam lus ntawd ces muab koj daim duab coj los piv es kom lawv paub hais tias tus YouTube tus duab yog tus neeg zoo li no xwb. Li ntawd xwb na, tsis txhais tau hais tias yuav muab koj coj los ua luam. Peb cov no na, kuv tus neeg siab loj no na, muaj coob leej ntau tus, tshawb cov hauv YouTube yeej muaj duab kawg, muab kuv cov nqe lus tej qee yam coj los piav ob peb los mas mus tso rau lawv cov sib tshooj sib tshooj. Thaum kuv cov lus tham ces tawm kuv daim duab. Kuv xav hais tias ua cas nej tso tsawg ua luaj thiab vim qhov kuv tu siab rau kuv hais tias cas kuv tsis txawj hais ntxim sawv daws siab, es cas tsis muaj coob leej ntau tus es yuav muab kuv tej lus coj mus share rau lwm qhov, es lwm tus yuav tau mloog thiab tau saib. Kuv tus neeg siab loj no sim hais tsis dag na, kuv tsis lam khib tsis lam xav hais tias muab kuv tej duab, muab kuv cov suab lus coj mus tso tod me ntsis, lawv saib lawv tau me ntsis nyiaj tub qaug kuv, tsa tau tes saum ntuj na tsoom phooj ywg. Siab tsis loj li kuv tus neeg siab loj no ces tsis tha los ua YouTube na cov me phooj ywg. Yog thaum zoo li no ces ib nyuag lub niag siab me me, lub niag pim nas xwb. Siab me txog qhov ntawd, ces ntshai ib tsam lawv tau yus ob peb nyuag duas los ob peb nyuag kij, ob peb nyuag pua kij, ob peb nyuag txhiab kij. Siab me txog qhov ntawd. Ces thaum siab me txog qhov ntawd pom yus daim duab thiab lawv muab yus daim duab qee qhov coj los tso hauv kom muaj lus sib phim ces yus siv foob rau YouTube hais tias tus no mas tuaj nyiag kuv cov duab, nyiag kuv cov suab lus tso tom lawv lub xov tooj, lawv tus YouTube qee qhov, kom YouTube lawv saib muab tua, kom tus tom no nres, cov nyiaj txhua lub hli tuaj tsis tau. Cov me phooj ywg uas hmov thiab tshua, ua cas nej hais tias nej yog Hmoob, nej hlub Hmoob, ua cas Hmoob thiab Hmoob xwb es nej ho siab phem txog qhov no no mas? Nej cov ua ua YouTube nej los mus txhais kuv cov lus no kom tas na, nej los mus mloog kuv cov lus no kom tas na. Yog leej twg siab me ces tsis txhob ua YouTube na. Siab loj thiaj li ua na. Siab me me txog qhov tsis pub luag tej muab yus tej duab, muab yus tej ntsiab lus uas tham txog qhov hais tias yog qhuas vom lawv yuav tsum tau qhuas yus ntxiv. Ho yus hais txog qhov twg yuam kev lawm los lawv yuav tau muab yus daim duab coj los piv txwv rau qhov ntawd hais tias yog tus no hais, tus no hais phem dhau cai heev los tau muab txo rov qab los hais tias kom nws txhob hais xwb na. Yog li cov mloog lawv tsis nkag siab lawv hais tias yog leej twg hais, thiab cov mloog lawv hais tias dag xwb, los yuav tau muab nws lub suab lus tso rau hauv, kom hais tias hnov nyob rau hauv, kom muaj tseeb hais tias nws lub tswv yim los yog nws lub uas nim no nws lo lus los mus hais tsis haum leej tib neeg mloog, yog nyob rau lo twg xwb. Luag tsuas tso tej qhov me me li no xwb na. Ua li cas nej yuav phem tag npaum li nej cov me phooj ywg, lub siab nqaim npaum li nej. Peb Hmoob mas txhob mus hais tias siab loj siab dav. Kuv muab ntsia nej mas cov ua YouTube no mas tib co niag siab me xwb, cov me phooj ywg. Tsis muaj ib tug siab loj li. Siab loj mas siab loj li kuv tus no na, hais li tsis dag na. Nej yuav muab kuv cov lus, nej yuav muab kuv cov duab coj mus txiav ua yim cuaj kaum yam los nej ua, nej tsuav tsis txhob muab lub mos txwv taw rau xwb mas. Qhov ntawd mas kuv tsis tso cai thiab rau qhov kuv tsis tau xav tuag. Nws yuav muab kuv cov suab lus, nws yuav muab kuv cov tswv yim, nws yuav muab kuv cov duab coj mus tso tom nej tej los kav tsij tso mus kom ntiaj teb paub tias thaum no yog ua txhaum lawm ces kuv hloov, ho thaum no ua tau qhov zoo lawm ces kuv yuav tau nrhiav qhov zoo coj los ua ntxiv kom sawv daws nyiam xwb na. Cov niag ntsej muag, cov niag ntsej muag ua YouTube, ua li cas nej yuav muaj siab yuav mus nqaim tag npaum nej? Kuv piv txwv ib yam li Tsheej Muas rov qab, nej rov qab txav los tom no mloog li ntawm kuv piav Tsheej Muas. Tsheej Muas tus poj niam quaj quaj, Hais txog neeg siab phem muab Tsheej Muas nkawd tus YouTube tua tuag foob li ub li no. Nws yog mab sua lwm haiv neeg foob na, Hmoob rov qab foob Hmoob xwb na. Ua cas nej lub siab yuav me tas npaum li nej? Me npaum nej ces thov tsum kiag tsis txhob ua YouTube na cov me phooj ywg na. Nej ua YouTube twb xav kom sawv daws saib los sav, twb xav kom nej nrov los sav. Lub caij nej nrov ces lub caij uas lawv xav muab nej cov suab lus mus kaw rau lawv cov ntag, es luag tej thiaj li paub hais tias nej txawj hais thiab hais qhov zoo mus txog qhov twg, nej ho hais qhov phem ho mus txog qhov twg. Lub caij no yog lub caij uas nej nrov thiab nej thiaj tau ua phab ej xwb. Ua li cas nej phem txog qhov tias muab nej cov suab lus kaw rau hauv mas lawv mloog mas ntshe yuav tau ib ob dollar los yog ib ob txhiab kij nce rov qab saud mas tub qaug nej. Nej lub siab me npaum li nej ces tsis tas ua YouTube na tsoom phooj ywg. Ib qho qho mas nej npav foob. Hmoob ces sim neej no kuv hais nej, Hmoob tsis muaj nom. Hmoob nrog luag nyob ua luag txoj nom luag txoj hauj lwm xwb. Nej txhob mus xav hais tias ntshe nej mas khwv ntse heev ib qho los foob. Nej tuaj txog ces dej nej tsis tau haus na. Thaum lawv paub tias tus ntsej muag no siab nqaim siab phem foob YouTube, foob kuv tus YouTube li no li no no ces sawv daws yuav muab koj hais qhov tsis zoo ces koj ces nyob tsis ntev koj tuag. Ib tug hais phem, ob tug hais phem, txhiab niaj puas tus hais phem, tag nrho cov ua YouTube nyob rau saum ntiaj teb no hais tias koj phem no ces koj ces kawg tuag sai. Cov me phooj ywg, koj tsis tuag YouTube muab koj tua los sawv daws hais cov lus phem rau koj ces koj yeej yuav tau tej niag khawv yaj khawv yws tsis zoo ntawd pov tseg nrog koj mus. Nej txhob mus xav hais tias nej mas zoo heev no na. Hnub no kuv muaj ib lo lus los yog kuv muaj ib daim video tham txhua tsav txhua yam piv ib qho rau ib qho rau nej mloog. Es nej cov niag ntsej muag uas ua YouTube na, siab me dhau hwv ces tsis tas ua lawm na. Tsis tas los tawm ntsej tawm muag na. Tawm li no ces tab tom koj los xeb dees rau koj lub siab thiab xeb dees koj lub tswv yim tias koj mas siab nqaim txog qhov twg xwb na. Cov me kwv tij phooj ywg, nej mas txaus ntxub tshaj plaws. Tsis ntev mas sim muab tus YouTube no tua, tus tod no ua phab ej zog xwb mas sim muab tus pem foob, tus pem YouTube tuag tsheej qas ob peb hlis tsis laib ua. Yog tias nws tsis txawj hais es nws mus muab tej yam tsiaj yam txhu tej yam khoom lwm yam es YouTube yeej txiav. Es ywj koj siab, yog koj ua tsis raug cai ces lawv txiav, lawv pom lawv txiav no mas, cov no kuj muaj ib co thiab. Tab sis ib co yog raug los ntawm foob xwb na. Foob koj foob kuv, kuv foob koj, sau ntawv rau hauv YouTube tias tus no mas nim ua li no li no li no rau kuv ne, muab kuv tej video nyiag li no li no li no ne, mas tau nyiaj ntau mas tsis yog nws ua ne, nws tsim ntawm nws sab tes ne. Ces YouTube yuav tsum kaw tus tod cov nyiaj xwb. Cov me phooj ywg, ua cas nej siab phem tag npaum nej? Lawv muab nej txiav hmo, nej tsis pub nej noj hmo, cia nej noj tshais xwb no nej puas tu siab mas? Cov niag ntsej muag, nej kuj xav noj hmo mas xav noj tshais thiab sav. Lawv tus ua ntawd lawv xav noj hmo mas nrog nej noj tshais ib yam thiab na. Ua cas nej mus txaus ntxub qias neeg npaum li nej cov me phooj ywg? Zoo siab hnub no kuv los mus ntsib nej li no, kuv tseem yuav tham ntxiv daim video tom ntej na. Kuv tseem yuav tshawb ib tug YouTube zuj zus cov nyuag neeg uas foob YouTube na. Kuv mas kuv tsis ntshai nej foob kuv kiag a. Kuv mas yog tias kuv paub tias leej twg foob kuv tus YouTube es twb tau tau nyiaj lawm es nim no nws foob tuag xwb mas kuv ces muab lub mos txwv suab thaj teb vau hlo tsus xwb ntag na. Rau qhov nws siab phem ne yog puas yog? Ib tsoom phooj ywg, neeg siab phem txhob mus txuag thiab txhob mus ntshai nws, txhob mus cia nws nyob ntev. Tseg tus neeg siab zoo, tseg tus neeg siab dawb siab huv, siab loj, txawj zam txim txawj zam leej tib neeg, tseg cov no ua neej nyob xwb. Tseg cov no kav poj niam me nyuam xwb, tau me tub me nyuam siab thiaj loj thiab thiaj zoo. Cov nyuag neeg siab phem lim hiam tau me tub me nyuam los yeej lim hiam lawv tus nyuag ntsej muag siab phem ntawd qab. Cia nyob ua dab tsi cov me yawg? Tsoom phooj ywg sawv daws, ua ntev los txhua yam lus tseem tshuav ntau tab sis yuav tau muab tshawb qee yam coj los hais ua ntej tej qhov uas niaj hnub muaj teeb meem no. Yuav tau muab tej qhov no tshawb los hais qee yam ua ntej kom sawv daws ceev faj, es sawv daws rov qab ras rov qab xeev los ua lub siab loj siab dav, siab ntev. Yog koj tsis kam ces koj yuav tau hais lus ncaj qha rau nws tias, o, tij laug los yog kwv npawg, koj muab kuv ib qho video ua li no mas zoo li kuv muaj ntsis hnyav siab na, es thov koj muab tshem tawm puas tau xwb na. Nyob kuv cov YouTube, kuv cov ntsiab lus thiab video nyob koj lub xov tooj lawm mas mob kuv tus qau ib zaj ib zaj lawm. Mob kuv lub siab cuag npaum rab riam ntsia es kuv nyob tsis tau lawm os, thov koj tseg es koj muab tshem puas tau os. Yog luag paub tias mob koj noob qes thiab koj niag ob ceg thiab, mob koj lub siab npaum riam ntsia lawm ces yog tsis tshem tsam koj tuag ces luag yeej tshem kawg. Tsis cas pes koj yuav mus foob luag tus YouTube kom luag tus YouTube tuag na. Cov me kwv tij, siab me npaum li no nej ua YouTube dab tsi lawm? Cov niag ntsej muag, hnub no leej twg siab phem lim hiam ces mloog kuv cov lus no tag ces paub hais tias yog koj lawm na. Kuv tsis tau tuav leej twg npe lawm tab sis tom ntej no kuv yuav tau tuav na. Leej twg siab phem lim hiam dhau cai qhov no ces yuav tau muab nws lub niag suab lus coj los kaw hais tias qhov phem nws hais txog qhov no ne, nws hais lo lus hais mus txog li no ne. Yuav tau hais ib tsoom phooj ywg nyob ntiaj teb uas cov Hmoob ua YouTube no los mus muab tus nyuag dev uas lub siab nqaim uas tsis zoo ntawd na thuam thiab hais cov niag lus kom tsis zoo rau nws es kom nws tuag ua ntej, tsis tas pub nws ua neej na. Ua neej nyob tsis zoo rau yus cov Hmoob na, tsis zoo rau cov YouTube na. YouTube no lawv yuav ua coj los li cas coj los txog kom koj txhawb kuv kuv txhawb koj xwb na, tsis yog hu ua los es koj tsim kuv kuv tsim koj na. Cov me phooj ywg, hnub no hnyav siab heev lawm, ces thiaj li tau los muab daim video no tham tuaj mus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej cov uas siab me ces mloog zoo zoo na, nej cov nyuag siab luv siab nqaim, es niaj hnub yuav foob leej tib neeg na, nej nco qab ntsoov os. Hnub twg yog lawv paub hais tias koj thiab kuv wb tawm tsam, los yog tias koj thiab kuv no koj pheej qhov koj foob kuv hais tias u, yog li no li no, ces nco ntsoov os. Muaj qab kav tsij noj na, muaj zoo kav tsij hnav na, coob tus yuav tsis txaus siab rau koj na. Coob tus yuav xyuas koj na, koj yuav nyob qab teb qaum teb, nyob tom ntug teb, nyob hauv plawv teb los luag 100 leej luag tsis txhawb nqa koj lawm ces koj ces yog ua YouTube ntxiv ces kawg tuag. Tsis tuag koj tus neeg los koj yuav tuag raws koj lub siab lub ntsws, tuag raws koj txoj kev lim hiam. Koj yuav pom tej no tsoom phooj ywg. Thov nej sawv daws ua lub siab dav na. Neeg siab loj muab txoj cai txiav txim hais tuaj rau nej mloog li no ua ntej na. Neeg siab loj mas neeg siab loj, siab loj, nej yuav muab neeg siab loj cov duab, muab neeg siab loj cov suab lus coj mus kaw npaum ub npaum no los qhov no siab loj tso cai plhuav rau nej na. Nej yim ua ntau siab loj yim nrov mus deb xwb na. Nej cov nyuag uas ntsej muag khib khib na, siab me me, ua ib nyuag qho YouTube me me, ib nyuag qho video nyob tom lawv los yog muab daim duab yus tso tom lawv xwb los yus siv tub qaug yus na. Cov nyuag ntsej muag zoo li nej ces tsis tham ua YouTube na. Tom ntej no sawv daws yuav tsis ntsia koj tuaj lawm. Tsoom phooj ywg, sib ntsib dua, hnub nyuag puav tom ntej no mam rov qab tham dua. Es sawv daws npaj siab. koj tus tab tom yuav ua siab phem, siab nqaim, siab ti, siab tsis dav ces hloov mus, hloov kiag mus hnub no mus hnov siab loj cov tswv yim thiab cov lus no tuaj lawm ces hloov koj tus kheej mus, es koj thiaj li rais rov qab los ua rau sawv daws nyiam. Cov me phooj ywg, kuv tham li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv, tsoom saib tsoom mloog uas nej txawm tsis yog muaj YouTube, nej yog cov es los sawv daws hais tuaj es nej mloog xwb no los nej lam mloog, mloog raws li neeg siab loj lub tswv yim uas neeg siab loj xav tau, thiab neeg siab loj lub siab uas neeg siab loj ib txwm coj. Qhia li no tuaj rau nej hais tias neeg siab loj yeej coj li ntawd thiaj li hais tau li ntawd. Es zoo siab rau nej cov uas twb ho nyem kab ntawv liab liab thiab, nej ho mloog ua ntej. Cov ho tsis tau nyem los nej kav tsij nyem, nej mam hnov lawv qab tsis ua cas. Kuv yeej ib txwm hais tias kav tsij pab nyem kab ntawv liab liab. Kuv txawm muaj 10 yam phem los muaj ib yam zoo, koj txaus koj nyiam thiab. Kuv txawm hais tias muaj 10 yam zoo los kuv yuav muaj ib yam phem, thov kom nej ho tau qhia kuv thiab. Es peb thiaj li muaj qhov sib pauv, es muaj qhov sib kho sib kho mus tom ntej, es peb thiaj li los nkag rau qhov tau rau qhov zoo, tsoom phooj ywg. Es kuv ua tsaug rau nej tsoom niam tsoom txiv uas nej twb ho los saib saib. Ua tsaug rau nej cov me phooj ywg uas nej twb ho nyem kab ntawv liab liab lawm. Es tsis muaj dab tsi tuaj rau nej los tsuas yog muaj tej lus piav ceem tham pem no tuaj rau nej mloog xwb. Es nej lam ua siab ntev mloog, es txawm tau tej yam nej tsis nyiam los kav tsij muab mloog kom dhau. Ho tau tej yam nej ho nyiam, mloog txog nej qhov nej ho paub thiab nej ho xav kawm ntxiv no los ho khaws me me rau lub siab xwb ces twb daws tau nej txoj kev chim siab, twb ho coj los ntxiv tau nej tej tswv yim ces nej twb ho mus ua tau ib qho zoo thiab cov me phooj ywg. Es kuv tsuas muaj cov video no tuaj rau nej mloog xwb, tsis muaj dab tsi tuaj rau nej. Es ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws, nej twb ho mloog mloog yav tas dhau los. Ho yav no lawm tod los neeg siab loj tseem xav kom nej soj qab neeg siab loj lub nim no hom phiaj mus rau tom ntej thiab. Es neeg siab loj ua tau tej yam uas tsis zoo no los neeg siab loj yuav tau hloov rov qab los ua qhov zoo. Neeg siab loj ho paub tsis tau txog qhov uas zoo no no nej ho kav tsij sau ntawv rau hauv kom neeg siab loj paub, es neeg siab loj ho yuav hloov mus rau qhov kom uas txog li qhov nej nyiam thiab cov me phooj ywg. Es kuv los ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab tias nej cov nyuag ntsej muag uas ua YouTube siab nqaim siab ti, nej yuav hloov zuj zus mus, nej yuav tseg nej lub siab uas nqaim, lub siab lim hiam, foob YouTube, foob tus no rau tus tod, foob tus tod rau tus tod. Tseg kiag, yus ib co Hmoob cov me kwv tij, yog kuv tuag, koj twb yog Hmoob thiab, kuv tuag ces cuag koj tuag, tsuas yog txawv qhov ua ntej ua qab xwb. Yog kuv tsis tau noj, koj yeej tsis tau noj ib yam. Kuv los yeej xav kom kuv muaj noj, koj yeej xav kom koj muaj noj. Yog li ntawd nyias thiaj peem nyias, nyias thiaj li muab nyias tej tswv yim qhov zoo coj los hais kom tau nyiaj, muab tej laj lim tswv yim zoo coj los khwv kom tau txaus rau poj niam me nyuam noj xwb. Yog li ntawd sawv daws tseg lub me siab khib, tseg lub me siab uas nqaim, es ua YouTube es tsis txhob khib khib tas zog li. Es kuv los tham nrog nej li no xwb es nyob zoo nej sawv daws. Es txawm chim li cas los kav tsij chim, chim es ho xav dua. Es nej tsoom niam tsoom txiv los nej ho nrog mloog thiab. Es nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib ob hnub peb hnub tom ntej no, rau qhov lub caij no hauj lwm los ntau thiab, caij ntuj nag los ntau. Neeg siab loj ces neeg liaj neeg teb, neeg siab loj yog ib tug neeg txom nyem na. Thaum los hais YouTube li no no ces tawm los mus nyob rau qhov uas muaj xa nyas es los hais xwb, hais tas ces rov qab mus ua teb mus pob zog, mus ua noj ua haus es yus tej me poj niam me nyuam thiaj li tau noj tau haus. Es muaj kwv tij phooj ywg tuaj los yus thiaj muaj dej muaj nim no mov rau lawv noj ib nyuag pluas lawv tuaj saib yus. Ntshai ruj rwg ib tsam mus ua tub sab nyiag zaub ces thiaj li khwv ua luaj li no xwb cov me phooj ywg. Es ua tsaug ntau rau nej, hnub me puav mam sib ntsib dua, nyob zoo.